Lôn tuan deungoe meunyoe hana salah, abéh mulông nyan ka kada seumayang meunan. Nyoe, bila hana kada bakri. Sang wasiet nyang hanjeuet bak maksiet nyan. Bak maksiet hanjeuet wasiet, rugoe wasiet. Dan kemudian bak buet wajéb pih rugoe wasiet nyan. Nyoe abéh mulông nyoe, lôn hana lôn boh sakeuet treb that kah nyan. Nyoe kira-kira abéh mulông ka seumanoe keuh, bèk tanom meunan. Hana meucéh ngon wasiet wajéb nyan. Artinya makna jih hana faedah. Kembali, apakah kada seumayang jeuet keu maksiet nyan? Inan sagai uji. Meunyoe kada seumayang maksiet, abéh mulông ka kada, bèk nyan. Tapi meunyoe kada seumayang nyang kon maksiet, akhé cit, nyan meurupakan musti. Arti lôn, jeuet wasiet. Antée ka tawasiet, meunyoe bak huköm jih barang nyan kon barang salah. Nyang keujeuet bak barang salah han sah wasiet. Karena pakon meunyoe tawasiet barang salah, antée peubuet lé ureueng jéh ka meutamah salah lam ureueng peubuet sigoe teuk. Tapi meunyoe buet nyoe kon buet salah, sama dengan antée peubuet lé jih sama dengan ka meutamah gét dua goe. Geutanyoe peugah pih gét, ureueng peubuet pih ka ilaksanakan buet gét nangko. Sang mantap. Lôn tuan kalon dua macam nangko. Sinoe watée uroe almarhum pih, ni boh parah ilée sang. Bak bu nangko. Ha, dan selesai nyan baru neuyue kebumikan nangko. Ha, idéh i Bulan Bladeh laén lôn tuan deungoe nangko. Ha, jauh-jauh hari padit-padit na ateueh dalam akhir hayat beliau, na neumeuceukeut tiga. Lôn le that tinggai seumayang, bak lôn tuan tanyong, kiban lôn peugét. Maka hana jaweueb thom, kiban Abu Yu lôn kheun nangko. Han sagai lôn jaweueb meunoe, kiban Abu Yu nangko. Nyan keuh ka lôn peugah bak ureueng nyoe tinggai seumayang lôn lôn yue kada nangko. Bak aneuk neutelepon, lôn yue kada nangko. Oh, meunyoe ka Abu peugah meunan. Nyang peurtama, Abu peugah bak droe syedara ureueng nyoe mandum dan Abu peugah bak kamoe, yue peutroh atra nyan. Idéh jih ban model, inoe nyoe ban model. Watée jok kesimpulan pakri, kada seumayang ureueng nyang ka abéh umu ngon bu kafarah sang, meunyoe taneukheun salah, malée nyan ureueng nyoe raya that tukang peugét. Meunyoe ka hana geuteupeue, meunyoe ureueng jih hana teupeue, geutanyoe laén teukhém-khém teuhan nangko-nangko. Ya, sabab hana mungkin di akhir-akhir hayat droeneuh nyan neukeubah keusan nyang hana gét, karena di permulaan sampai akhir neukeubah keusan sigoe gét di donya nangko. Bak ujong neukeubah keusan hana gét nangko. Hana mungkin nangko-nangko. Ya. Nyan ban lam sagoe nyan ureueng kalon. Meunyoe bak almarhum Abu Tu, neupeugah, "Lôn wasiet bak awak nyoe lôn yue kada." Bak Abu sinoe, yue boh kafarah ilée, baru kebumikan. Bak idéh lôn tuan teupeue man, meukeupue bu wasiet yue kada na tinggai seumayang. Na. Pakon na nyang hanjeuet seumayang? Pakon Abu hanjeuet seumayang? Hana pre-pre, Abu na peunyakét sasul bauli ni. Hana pre 5 minét bak Abu nangko. Jadi, teuneuk watée pajan seumayang hana watée nangko. Tapi meunyoe memang atra nyan na meuwatée bak poh 2 uroe keunong, artinya bak kira-kira poh 2:30 hana, tapeunteuk seumayang tanyoe bék poh 2 tapeugét, bak poh 3 teuk na watée kosong. Dan Abu lôn tuan tanyong watée nyan neujaweueb mantong, "Allahummaghfir lahu," hana watée kosong bak lôn tuan. Nyan seumayang-seumayang nyang lagée nyan. Meunan nyang kira-kira nyang na lôn tuan deungoe idéh saboh macam wasiet, inoe saboh macam memang keujadian bak ureueng nyan. Mudah-mudahan jeuet nyan keu pedoman geutanyoe mantong. Nyang ban sang meunyoe nyang mungken.